lamangochi makilomita opitirira 60 ndipo nyengo ndi yabwino kwambiri. Mmene ndikuyankhulira muno ndi mkatikati mwa chalichi chimenechi cha Assemblies of God chimene ndithu malingana ndi mbiri yake akuti chinayamba kugwira ntchito chaka cha 1991 ndipo ndi chalichi chimene chimanyamula anthu okwana 500. Mkati muno mwafika ndithu anthu osiyanasiyana amene aperekeza President Chakwera. Ndaona wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za mipingo Sheikh Hashim Abbas alipo mpano, DC aboma lamangochi aliso pompano, Asmati Pedemula komanso a council chairperson aboma lamangochi Abdullah Yusuf afikanso pompano. President Chakwera walowa kale mucheche muno ndipo apa ndiye kuti nthawi ina iliyonse mwambo wa mapemphero akhala tsopano akuyamba. Dzina langa ndine Dave Umar, tiyeni tipemphere limodzi. Yesu Kristu ndichina chili chonse chochitikama wanu Mulungu zilemekeze imoyo pamene tikupitirira mzimu woyera musachisiye tikufunanidana kuti tsogolere kuthandiza mchina chili chonse zilemekeze mnoka mungomala kusonkhana mpaka kusonkhana malano chifukwa cha dzina lanu ndiyopeza machilonjeza kuti pamene pali awiri atatu ngakatchula dzina lanu Mulungu mumapezeka pamene ife takhulupirira kuti Mulungu muli malo m'dzina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Yesu bwino nthawi zonse. Lero lino pa 21 July service yathu ikupitirira munga usapemphera ndiye pa nthawi ino bafuna tichanga musimakudiwe ndithu ndiye tipempha praise team kuti pasako maklasi awiri pamene amayimbidwe achinyamata Muyamba ikatola service maklasi awiri tipe panyamata tutapasa nyimbo imodzi penako azibambo nyimbo imodzi penako azatisekera azimayi imayimbidwe ndi nyimbo imodzi. So kale seta nyamata amene maservice nyimbo zizikangotha kuyenera kubwera ndikuzayimba penako azibambo penako azimayi. Amen. Ndiye kusudimire kuti Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mauzanzango munakuti chishango chathu chokhulupirika ndawuzana zano. Yeah. Yesu yekhala. Hallelujah. Ndipo tunakuti muvene mwana masuka. Hallelujah. Amen. Chishango changa Yesu chishango changa chishango changa Chishango changa Yesu chishango changa chishango changa
Anandikula Yesu anandikula, anandikula Yesu anandikula. Anandikula Yesu anandikula, anandikula Yesu anandikula. Chiliti wanu Yesu chiliti wanu. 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 Amen. Amen. Majimbo wako na majiritanso madenta hako seo aliye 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 mwini wasonse tiamene ya kululuka majimbo wako na majiritanso madenta hako seo
tiamene akululuka majimbo ako na machiritsanso matenda akonsewo. Aliye, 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 mwini wa zonse. Tiamene akululuka majimbo ako na machiritsanso matenda akonsewo. Amen. Hallelujah. Tenti kalibasi. Tipepe achinyamata nyimbo imozi pangani majangu mubwere kusogolo kuno pamene azibambo mukukonzekera.
tsiku lina tizayimba ndi Yesu. Tiyamike kwambiri achinyamata athu. Pa nthawi ino tipemphe azibambo tiye tibwere tizayimbe nyimbo machangu pamene azimayi mukonzekera. So azibambo akamatuluka azimayi make sure kuti muzilowa. Azibambo. Up Jesus. Azibambo tifuna timbe nyimbo yomwe ndi conclusion ya Masalimo chapter 23. Davide ataona mmene moyo makhali adangopanga conclusion koma Yehova ndiye m'busa wanga. Ndiye timba nyimbo imene. Amen. Yehova m'busa wangadi ndilibe kusowa. Inu Yehova, Yehova m'busa wangadi ndilibe kusowa. Andigoneta winoni musibuo koma musibuo koma andigoneta winoni musibuo koma musibuo koma andigoneta winoni musibuo koma musibuo koma chakudya changa chawiro andikonzera ndipo chakudya changa chawiro andikonzera ndipo pamaso Oh
zokomandisa kuyanja zizanditsata ipo zokomandisa kuyanja zizanditsata ipo ndikala nyumba ya Mungu matawizo sezo kutawizo sezo ipo ndikala nyumba ya Mungu kutawizo sezo kutawizo sezo ndikala nyumba ya Mungu kutawizo sezo kutawizo sezo. Ameni. Haleluya. Kokali nyumba ya ndani. Azimai. Tieni loani.
Haleluya. Tiyamike kwambiri ma department onse chifukwa cha mibado abwino amenewa. Pitizani mwaphunzira kumapanga ma training kuti muzitidalitsabe nthawi ndi nthawi. Mulungu okhala kumwamba akudalitseni nonse. Ameni. Ya nthawi ino pa chipembedzo chathu tikuyenera kuti tiyimbe nyimbo zathu za Assemblies. So tiyemirire chifukwa cha nthawi atiimbira nyimbo imodzi ndipo nyimbo ina idzaimbidwa pa nthawi ya chopereka. Ameni. Ndipemphe praise team kuti mutiimbire nyimbo imodzi ya buku kenako muzabwera ku praise and worship pamene abusa athu azakhala akukonzekera kuti tilankhule tsiku la lero. Tiyeni tonse tiyimirire. Hallelujah. Timba nyimbo namba 72. Mungu unikumbuka. Amen. Buye woni bulumuta mula jilenti mawa anga mundi patenzi muwanu Oleleza zibazo Buye woni bulumuta mula jilenti mawa anga mundi pasenzi muwanu oleleza zibazo mzimu wa kuyera ajipata ife makalile ofanana naye Yesu arazika mumambawe mzimu wa kuyera ajipata ife makalile ofanana naye Yesu arazika mumambawe Awo zimundi punzite Uondela sigulo onse Jikugala ngintemele Bosare angawawe Awo zimundi Punzise Uondela sigulo onse Jikugala ngintemele Bosare angawawe mzimu wa kuyera ajipata ife makalile ofanana naye Yesu arazika mumambawe mzimu wa kuyera ajipata ife makalile ofanana naye Yesu arazika mumambawe mzimu wa kuyera ajipata ife makalile ofanana naye Yesu arazika kumambawe Jitambize kumlana Jikutangatira ose Jikukulukila
nthawi yoti timulemekezo Ambuye ndipo tikayimba nyimbo Mesiya ndinu woyera ndinu wamphamvu palibe angafane nanu. Hallelujah.
Sweet Holy Spirit, you are welcome. Fill this temple with your presence. We are nothing without you, Lord. You are
fill this temple with your praises. We are nothing, Lord, without you, Lord. You are welcome in this place. You are welcome in. Tell him you're welcome, God. You're welcome. You are welcome in this place. You are welcome in this place. Once again, tell him you're welcome, God. You are welcome in this place. You are welcome in this place. Once again, tell him you're welcome, God. You are welcome in this place. You are welcome in this place. Hallelujah. Just tell him you're welcome, God. You are welcome, God. Atate wathu, You Mulungu are welcome, wathu, God, in this place. tikuza pamaso panu nthawi ino yammawa pamene Mulungu wathu mwalolanso kuti umba wonse tikoza kusonkhana mu dzina la inu Yesu Khristu. Ambuye wathu tifuna tikuyamikeni kwambiri chifukwa cha chisomo chimene Mulungu mwatipatsa mawu na Ambuye kuti tikosa kubwera malo ano ndi kumva mawu anu. Tikuthokoza kuti Mzimu Woyera muli pakati pathu chifukwa mawu anu amatiuza kuti pamene awiri kapena atatu asonkhana m'dzina lanu inu mumabwera ndi kukhala pakati pawo. Tikukhulupirira kuti Mulungu muli pakati pathu mauno. Chifukwa chake Ambuye tsegulani mitima yathu kuti pamene tikuyandikira gome lanu nkulandira chakudya cha moyo wa uzimu, Ambuye mukhoza kutithandiza mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Tiye tonse tinene kuti amen. Tikupempheni a state president pamodzi ndi mpingo wonse tikhaleni pansi. Choyambirira tafuna tikuyamikireni a state president chifukwa chopanga chisankho kuti tsiku la lero mukhoza kuzasonkhana nafe kuno ku Malawi Assemblies of God ku mpingo wa ku Monkey Bay. Ambuye akudalitseni kwambiri chifukwa munapanga chisankho chimenechi. Amen. Tifuna tithokoze azibusa onse amene muli pakati pathu, atumiki a Mulungu, chifukwa munachionanso chabwino kuti mukoza kubwera ndi kuzasonkhana nafe mu chipembedzo cha tsiku la lero. Ambuye akudalitseni. Alendo nonse amene mwabwera chifukwa choti state president abwera kuzapemphera nafe, inunso mumve kulandiridwa kuti mwalandiridwa, ndipo tikukhulupirira kunena kuti tsiku la lero sikuti mukayikira kuti chifukwa chani inaperekeza president, chifukwa tilandira mawu a Mulungu amene ali moyo, ndipo tikukhulupirira kuti pamapeto pake wina wake akapezeka ku ulemerero chifukwa munapezeka mu service ya tsiku la lero. Amayi ndi abambo mumve kulandiridwa ku chipembedzo cha tsiku la lero. Amen. Popeza tili mchalichi tikuona kuti mwina ife pabwera state president ambiri ndifomangika sangwapasani mona zanu mwe mwayandikana nawo. Auzeni kuti ndi mmene mapemphero amakhalira nthawi zonse. Alandireni anzanu ndipo mwayankhule mwamwetulire mwauze kuti takulandirani ku chipembedzo cha tsiku la lero. Mukhale masuka pamene mawu a Mulungu azakhala akutumikiridwa. Ambuye akudalitseni. Amen. Tiyeni tiwerengeni mawu a Mulungu kuchokera m'buku lopatulika
mu chipangano chakale, buku lopatulika chipangano chakale, tiwerenga mavesi angapo, kenako tipita ku chipangano chatsopano, kenako timva kuti Mulungu watikozera chani tsiku la lero. Tafuna tiwerenge ku buku la 1 Samuel chapter 30. Chipangano chakale, buku la 1 Samuel chapter 30. Tiyambira kumeneko. Chipangano chakale, 1 Samuel chapter 30. Tiwerenga ndime zingapo. Verse 1. Ndipo kunali pakufika Davide ndi anthu ache ku Ziklag tsiku lachitatu. Amaleki adaponya nkhondo yovumbulukira kumwera ndi ku Ziklag, nathyola Ziklag nautentha ndi moto. 2. Nagwira akazi ndi onse anali mmwemo, akulu ndi ang'ono, sanapha mmodzi, koma adawatenga namuka. Ndipo pamene Davide ndi anthu ache anafika ku mudziko, onani unatenthedwa ndi moto, ndi akazi awo ndi ana awo amuna ndi akazi anatengedwa ukapolo. Ndipo Davide ndi anthu amene anali naye anakweza mawu awo, nalira misozi, kufikira analibe mphamvu yakuliranso. Ndipo akazi awiri a Davide anatengedwa ukapolo, Ahinoamu wa ku Jezreel ndi Abigail, mkazi wa Nabala wa ku Karimeli. Ndipo Davide anadololoka kwambiri, pakuti anthu ananena za kumponya iye miyala, pakuti mtima wawo wa anthu onse unali ndi chisoni yese chifukwa cha ana ache amuna ndi akazi. Koma Davide anazilimbikitsa mwa Yehova Mulungu wache. Ndipo Davide ananena ndi Abiatara wansembeyo, mwana wa Ahimeleki, unditengere kuno efodi. Abiatara anabwera ndi efodi kwa Davide, ndipo Davide anafunsira kwa Yehova nati, ndikalondola khamulo ndizalipeza kodi? Ndipo anamuyankha kuti, londola, pakuti zonadi uzawapeza ndi kulandisa zonse. Chipangano chatsopano, 2 Korinto chapter 4. Chipangano chatsopano, 2 Korinto chapter 4. Tuwerenga mavesi awiri kumeneko, verse 8 ndi 9. Verse number 8. Ndife osautsika mosemo, koma osaphinjika, osinkhasinkha, koma osakhala kakasi, olondoleka, koma osatayika. Tipemphere. Ambuye wathu Mulungu wathu, zikomo kwambiri chifukwa cha nyengo imene mwatipatsa, nyengo yoti timve mawu anu, Mzimu Woyera tsogolani. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen. Mutu wauthenga tsiku la lero ndi nyengo. Awuzeni azanuwo kuti nyengo. Asimikizireni kuti nyengo. Lero tifuna tikambirane za nyengo. Mchizungu amati season. Nyengo. Tawerenga nkhani kuchokera buku la 1 Samuel chapter 30.
ambiri mwina nkhaniyo timayidziwa bwino. Ndi nthawi imene Davide anadutsa nyengo, anakumana ndi nyengo imene mauno tifuna tilimbikitsane wina ni mzache kuti imafika nyengo ina imene munthu umaswekera Mulungu akhale thandizo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndikunena kuti pamoyo wa munthu imafika nthawi yonena kuti umafuna Mulungu akhale thandizo chifukwa cha nyengo imene munthu yokudutsamo. Haleluya. Davide pamodzi ndi asilikali amene anapita kukaponya nkhondo, pobwerera anapeza kuti mudzi wake pamodzi ndi china chilichonse chimene chinali m'mudzimo, adani ena abwera ndipo atenga mudziwo, ndipo pomaliza atenthanso mudziwo, kusonyeza kunena kuti sanamusire chiyembekezo china chilichonse Davide pamodzi ndi anthu ake. Haleluya. Ndikukuwuzani abale anga okondedwa, imafika nyengo yonena kuti umakhala kakasi ndipo sumadziwa kuti nyengo iyi ndikosa kutuluka bwanji. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikunena kuti okondedwa imafika nthawi yonena kuti nyengo yavuta ndipo sukuona thandizo kwina kulikonse. Ukayang'ana kumanzere kulibe thandizo, ukayang'ana kumanja kulibe thandizo, ukayang'ana kumbuyo kulibe thandizo, ukayang'ana kutsogolo kulibe thandizo. Pamenepo ndi pamene pamaswekera Mulungu, pamenepo ndi pamene pamafunikira Mulungu. Amen, amen. Davide anakumana ndi nyengo imene imaswekera osati anthu omuzungulira. Davide anafika nyengo yonena kuti angakhala anthu ochuluka anakabwera ndi kumulimbikitsa, chilimbikitsocho sichikanakhala chokwanira. Haleluya. Amangoswekera Mulungu Yehova kumwamba kuti ameneyo abwere ndi kumulimbikitsa. Amangoswekera Yehova amuyankhule mawu omulimbikitsa. Amaswekera Yehova atsike ndi kunena kuti mwana wanga ndili nawe. Haleluya. Nyengo pamoyo wa munthu umafika nthawi ina imene umadusa mu nyengo. Moyo wa Davide anakhalapo nyengo ina yosangalala, koma nyengo iyi inali yopsinjika mtima. Verse number 6 ndi pamene pali nkhani yathu yayikulu. Bible likunena kuti ndipo Davide atabwerera pamodzi ndi asilikali anapeza kuti mudziwo watenthedwa, ndipo akuti Davide ndi asilikaliwo onsewo azibambo anayamba kulira misozi. Azibambo anayamba kulira misozi. Kumalawi kuno timanena kuti mbambo salira, koma tikafunsa azibambo akuwuzani kuti makhalapo nthawi imene timalira. Mukafunsa azikazathuwa amakuwuzani kuti abambo imafika nyengo akalowa kuchipindako amalira. Haleluya, haleluya. Ikafika nyengo imeneyo munthu suwona kuti ndiwe mbambo ayi, ubambo wako mosiyako, koma umaona nyengo imene yakuzungulira ndikunena kuti koma panopa ndilire basi. Haleluya. Davide pamodzi ndi asilikali analira maliro, ndipo analira misozi. Bible linena kuti ndipo anafika poti sanakhalenso ndi mphamvu. Afunse nazano, munamba mwalira kuti pakana mphamvu iniyo kukutherani? Okondedwa imafika nyengo
yonena kuti munthu umalira mpaka na mphamvu kukuthera, kukubwesa chakudya osachikonda, kukupasa chakudya chimene iweyo umachika kumtima kwako, koma chakudya chija kumaveka mosiyana, chipisi chomwechi kumaveka nthula chamkatikati. Nyengo yafika povuta, wakumana ni nyengo yonena kuti angakhala wanthu okuzungulira, angakhala atabwera ochuluka, unkunena kuti zitayeni sizitheka. Haleluya, haleluya. Angakhala akunena kuti ziyeni sizimatheka. Ndifuna ndikulimbikitseni mawu kuti Davide anakumana ni nyengo ngati yomweyo, ndipo atalira Davide anapanga zinthu zingapo. Choyambirira, Davide anapemphera, ndipo chachiwiri anapita kwa wansembe ndikunena kuti tandipasa effort, ndipo kenako anatsatira za zimene Yehova anamuuza kuti atsatire. Haleluya. Kuona kwanga ndikuona kuti zinthu ziwiri zinampangitsa kuti Davide afike podololoka. Bible linena kuti kudololoka, koma muchichewa chomveka bwino ndikunena kuti munthuyo anafika pothedwa. Zinthu ziwiri zimene zinampangisa Davide kuti athedwe. Choyambirira ndi adani amene anabwera ndikuzatenga china chilichonse chimene Davide ndi anthu wake anali nacho. Number 1. Choyambirira chimene chinampangisa Davide kuti anene kuti koma ineyonso ayi nkufika pothedwa, ndikufika polira maliro, ndikuti adani anabwera ndikuzatenga china chilichonse. And Bible likanena kuti china chilichonse chinalidi china chilichonse. Nthawi zina ukakumana ni nyengo ina, ndiyerekezi mdaniyo amabwera ndikutengera zinthu zina ndikukusira, pamenepo timati nkhasako. Akatenga zina ndikusiyako, pamenepo umati nkhasako. Koma imafika nyengo yonena kuti amatenga china chilichonse. So Davide chimene chinampangitsa kuti yeyo mtima wake ukhale osautsika, adani anabwera ndikuzatenga china chilichonse chimene anali nacho. Number 2, chimene chinampangitsa Davide kuti moyo wake ufike pothodwa, abwenzi. Abwenzi amene Davide amaganiza kuti ayima naye mnyengo yosautsa, anayambaso kuganizira kumponya miyala. Haleluya. Ine ndimaona ngati anakhala adanokha, Amaleki okhawa amene anabwera ndikusatenga china chilichonse, anakakhala kuti anali Amaleki okha mwina bora, koma akulira zoti katundu wake watengedwa, zinthu zake zatengedwa, abale ake omwe amene anapita nayo ku nkhondo, pobwerera nkuzaona kuti zinthu zija zimene anazisiya, azikazawo, katundu wawo, anawo, onsewo atengedwa. Abwenzi anatembenuka nayamba kulimbana ndi Davide. Anthu a Mulungu, nyengo ziwiri zimenezi, machitachita awiri amenewa anafika kuti Davide nkuona kuti sindingakwanitsa, koma ndilire, koma ndisweke mtima, koma ndichitepo kanthu. Haleluya. Fundo yanga yambaja kunena kuti moyo uno angakhale mutapanga bwino cha mtundu wanji, angakhale kuti inuyo ndinosamalitsitsa ndi maubale ndi maubwezi, inuyo mumadziwa kusunga maubale,
mumadziwa kusunga maubwezi, koma okondedwa imafika nthawi yonena kuti adani amadzuka. Haleluya, haleluya. Adani amadzuka. Imafika nthawi yonena kuti adani amadzuka. Okondedwa musataye mtima, musadandaule. Nyengo imeneni nyengo sichase season imafika ndithu kuti pamoyo wa munthu pamakhala adani ena amene amadzuka kudzukira moyo wake. Ndiona kuti Amaleki, Davide anaputa chani Amaleki chifukwa Davide samalimbana ndi Amalekiwo, amalimbana ndi Sauli. Koma adani anavumbuluka, adani anabwera, adani anafulumira. Pamene Davide ali mu nkhondo ina, adani anabwera. Haleluya, haleluya. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Okondedwa, mumadziwa moyo uno timakhala ndi adani amene sitinaputepo, sitinayankhulepo chipongwe. Moyo uno timakhala ndi anthu amene amadana nafe kuti umutenge mdaniyo unene kuti tabwera ese takhalapa, kodi ndakulakwira chani, sangafotokoze. Haleluya. Moyo wanu alipo anthu ena amene amangokudani basi, akakuonani kumtima kwa kumada. Akakuyang'anani sakuonera ni diso lokondwa. Akakuonani muli pa msewu amalakalaka kuti musabwereko muterekonko. Koma kuti ukamufunsa mdaniyo, kodi iwe msanga ndinakulakwira chiyani, sangafotokoza. Haleluya. Auzena azanu kuti mdani wotere alipo. Ndipo chosekesa china maudani oterewa ena timapasilana. Ineyo kungopanda kugwirizana ndi Abusa George mwachisanso amene timapemphera limodzi pamalo ano. Chifukwa choti ine sinagwirizane nawo, ndikuti wina aliyense amene ni mzanga ndizinena kuti awa ndoyipa. Koma kuti munthu yosanabwere pafupi ndikuona kuti koma munthuyo ndoyipadi. So adani ena amabwera moyo wathu osati kuti feta alakwira. Avomerezeni. Auze nazanu kuti avomerezeni. Iye asimikizeni kuti avomerezeni. Ngati mdani akubwera sunampute, sunamulakwire, koma iye akubwera ndikubweretsa mavuto pa moyo wako, ndikupangitsa moyo wako khala olimba, mvomerezi. Ilipo tsiku limene iyeyo asazindikira kuti iwe ndi mwana wa Mulungu. Haleluya, haleluya. Osataya nthawi kumalimbana nawo. Ayi, osataya energy, musataye energy yanu kumalimbana ni mdani amene simunamputa. Ayi, ilipo tsiku limene Mulungu asakuyankhirani. Ilipo nthawi imene Mulungu asakuyankhirani ndithu kuti mwana wanga ona zimene zimachitika. Ndipo adani otere nthawi ena sitimadziwa kuti alipo, koma timangoona kuti moyo wathu pena akupangitsa kuti usayende bwino. Moyo uno timakhala adani amene satifunira zabwino. Ukangopanga chinthu china chabwino, Mulungu akangokudalitsa amayamba kukhala ni nkhwidzi. Moyo wawo umayamba kusakondwa ndi chimene chicha. Kungokudalitsa anako khala nzeru kupita ku university, iye ake asanapite. Ndekuti pamenepo akulakalaka njira ina kuti mwana wako amuyideko ku university ko asapitirize maphunziro. Amalakalaka kuti zako samayende. Ndipo akaona kuti iweyo ukutukuka, moyo wako pita patsogolo, amafuna njira yonena kuti akupekere nkhani, akunamizire, anene kuti sunapange bwino. Amen. Auze nazanu kuti osadandaulayi. Adani akabwera osadani, adani akadzuka osadani. Ndikunena kuti adani akabwera osadani. Number 2, adani amene amakhala abwenzi bolako aja, koma amene amaoneka ngati ndi abwenzi
amabwera pamaso nkumakusekerera, nawonso nkumanena kuti ameni, nawonso kumanena kuti ameni brother, ameni sister, nawonso kumanena kuti zili bwino, nawonso kumanena kuti shalom, nawonso nkumabwera iweyo nkupusitsika nkunena kuti koma ndapeza bwenzi. Koma amenewo ali anthu oyipa, amenewo amapezeka moyo. Adani abwenzi amene ndi Davide apita bwinobwino ku nkhondo, abwerera onsewo ali nyengo yofanana. Nthawi zina sumamvetsa, nyengo yofanana, malawi ofanana, mashopu ofanana, zinthu zochitika zofanana, koma wina amasankha kunena kuti awasakuyendetsa bwino, isi zikukhala bwino. Amen, amen. Chimaloza azathu, chimanena kuti awa ndi amene akupangitsa kuti zinsapite patsogolo. Nthawi ya Davide abwenzi amene anali nawo apita ku nkhondo limodzi, abwera apeza nyengo yofanana, situation yofanana. Sikuti Davide iyeyo ndi anapezako zake zili nkhasako, ayi. Akazi ake atengedwa, ana ake atengedwa, katundu wake watengedwa, chimodzimodzinso asilikali nawonso chimodzimodzi, ali nyengo yofanana, ndipo polira amalira mofanana. Ngati panali language ina amene amagwiritsa ntchito yofanana polirapo, ndipo pamene mphamvu zimatha onse zimathera limodzi. Koma kuti chanseri anthu anayamba kupangana kuti tingende miyala. Amen, amen. Munakakhala inuyo situation imene, chifukwa Davide anazindikira ndithu anthu aja maphephe akuyenda akuuzana akulosa chala Davide kunena kuti walakwitsa ndi amene ndi munthu oyipa, amene satisunga, amene ndi kunena zambiri. Maphephe anampeza Davide kuti anthu akukambirana zoti akugendeni miyala. Munakhala inu kuti mwamva kuti abwenzi anu amene mmanjana nawo, amene mmadya mbali imodzi, kuseri akukambirana zoti akupangireni chiwembo. Munakhala inu mnakatani. Nakakhala ine ngati mtsogoleri, nakakhala ine ngati mtsogoleri. Anthuwa ndikuwatsogolera ndine, ndipo nyengo imene tikumana naye ndi yofanana. Nakakhala ine ndinakayitanitsa, ngati ni ntchito ndinakamba kuthothola mozimozi, ndinakafunsa wayambitsa zimenezi ndani. Okondedwa tukamba tupa umunthu olo munakakhala inuyo kuti inuyo ndinu mtsogoleri, inuyo ndamene muli ndi anthu mkuyenda nawo, kenako nkona muli nyengo yofanana nonsenu, nkupeza wina nkumanena kuti koma oyambitsa ndi uyuyu. Munakakhala inuyo ndokhulupirira munakachita chimodzimodzi monga abusa achiro akoza kuchitira. Ndinakayitanitsa msangamsanga nkwauza bwerani pano, chafuda ndi chani, koma kuyankhula kwake ndi kuti nkwaukali. Sindingayankhulenso mwamtenderayi, chifukwa ndikudziwa kuti anthuwa ali ndi chiwembu afuna athane nane. Amen. Koma Davide sanapange choncho. Haleluya. Davide sanapange choncho. Nthawi zambiri timataya nthawi unkumalimbana ndi zinthu, kumalimbana ndi anthu, unkuganizira kuti tikayesesa ndi kuchita kwathu, ndi kuthekera kwathu, ndi kuyankhula kwathu, ndi ukadaulo wathu anthu achabwerera. Okondedwa si choncho. Munthu Mulungu anampanga modabwitsa kwambiri. Iweyo ukhoza kuona ukoma ndikuyesesa, apapa ndendayesesa, kachizungu nkuponya pamenepo kuti I have convinced them. Koma munthu akaganiza akapanga chisankho kuti ine ndofuna ndipange ichi, saletsetseka. Amen. Chabwino ndi chanu okondedwa, tiyeni tikaona nyengo ngati imeneyo tipange ngati imene Davide anachitira. Chimene Davide ananena akuti sintaso ni nthawi ndi anthu awa,
koma ineyo ndithamangire kwa Yehova. Haleluya. Ineyo ndithamangire kwa Yehova chifukwa ndikoza kuthana nawo awiri atatu posakhalisa venaso atsuka mene munthu anakhalira anthu amapasilana akoza kutsuka ena awiri atatu kulimbana nawe ukati uthane nawo ulimbane nawo umadaba utacha khanga tabu ya mulaini koma pasukaso ena koma okondedwa tikathawira kwa Mulungu kumene kumapezeka mtendere. Haleluya. Haleluya. Davide anapanga zinthu zitatu. Ataona kuti nyengo sili kumbali yake, nyengo yavuta. Number 1, Davide anapemphera. Number 2, Davide anafusira kwa Yehova. Davide anafusira kwa Yehova. Number 3, Davide anatsatira zimene Yehova anamulangiza. Amen. Inuyo mukakumana ni nyengo imeneyi abambo na amayi mumapita kwa ndani. Davide anapita kwa Abiatara, wansembe wa Mulungu wa moyo. Ndi kumene anapita Davide kwa Abiatara ndi ukafusira, ndi ukamuuza Abiatara ndipase effort ndifuna ndifusire kwa Yehova. Malawi zinthu zikavuta timapita kwa ndani, kwa Abiatara wa Yehova kapena Abiatara wa dziko. Anthu ambiri zikafika nyengo zimenezo timamsiya Yehova, timathamangira ku dziko, timathamangira kwa munthu mzati, timathamangira kwa wena ndi ukapeza thandizo. Koma Davide sanatero ayi, anathamangira kwa Yehova. Afuse nazanu Abiatara wanu ndi uti? Afuseni Abiatara wanu ndi utiyo? Davide anadziwa ndithamangie kwa Yehova, atapasa effort, anafusira kwa Yehova, ndipo Mulungu anamusimikizira kuti londola. Mablanda ambiri amene timapanga fo cha maganizo lathu, kuponya kumene timaponya nthawi zambiri sitifusira kwa Yehova, timangochitapo. Koma Davide anafusira, ndipo Mulungu anamusimikizira kuti alondole, ndipo atalondola nyengo inasita. Tinakawerenga pa verse number 18-19 Bible ndakuti Davide anapeza Amaleki, ndipo analanda, atapeza analanda china chilichonse, ndipo atalanda zonse anabwerera nazo. Nimalize kunena kuti nyengo imene mukudutsa si yamuyaya. Ndikunena kuti nyengo imene mukudutsa, misonzi imene mukulira si yamuyaya. Ndi nyengo chabe, is a just situation. Mudutsa okondedwa, mudutsa musazipweteke, ni nyengo chabe. Koma kuti zitheke muzithamangira kwa Yehova. Ubale wanu ukhale wabwino ndi Yehova, ndipo nyengo ikabwera ndikopyesa moyo wanu. Okondedwa, pitani kwa Yehova, kafusireni kwa Yehova. Mulungu akulosereni mmene muchitire, mmene muyendere, Mulungu akulosereni. Chifukwa ukayenda paweka ngoziyo, ukayenda paweka ni ngozi. Dziko lino ukayenda paweka ni ngozi. Dziko lino limafunika Yehova azikutsogolera, ndipo uchite nde zimene Yehova wanena. Yehova kana kuti ayi, iwe unenenso kuti ayi. Yehova kana kuti inde, iwe unene kuti inde. Yehova kana kuti yenda, iwe uziyenda. Yehova kana kuti ima, iwe uzima. Yehova kana kuti yankhula, uziyankhula. Yehova kana kuti khala chete, uzikhala chete. Osapanga ntuzu ni Mulungu wayi. Mulungu akakuza khala chete,
usanene kuti ine ndimadziwa galamala, ndimadziwa kuyankhula ine. Iweyo m'bale wanga uzipweteka, ingomvetsera zimene Yehova anena ndipo ingotsatira zimene Yehova anena. Koma kuti zitheke bwino ukapanda kukhala ubale wabwino ndi Mulungu sizitheka. Chifukwa chake mukoza kulowera kwina kulikonse chifukwa simunapange ubale wabwino ndi Mulungu. Davide chimene chimamulimbikitsa ndikuti anapanga ubale wabwino ndi Mulungu, amayanjana ndi Mulungu, ndipo iyeyo anapanga chisankho kuti zingavute zingatani sindizasiyana naye Mulungu. Kuli bwino ndisiyane ndi munthu okondedwa, kuli bwino musiyane ndi munthu, kusiyana ndi kusiyana ndi Mulungu. Chifukwa munthu nthawi zina ukasiyana naye amatha kuzindikira nkunena kuti ndibwerere. Koma iwe ukasiyana ndi Mulungu ndipo ukamusiya Mulungu, Mulungu amanena kuti Yesu amatisiya. Amen. Tioneseseni kuti ubale wathu ndi Mulungu uli bwino. Sitingakhale chanzeru okondedwa, amayi ndi abambo, abale ndi alongo tili mchechi muno, kuti tsiku lomaliza pamene tonse tikafike pamaso pa Mulungu wakuweruza ndikukapezeka kuti tsiku lina munaponda mchachi chino ndikukapezeka ku Gehena. Misiteke ikulu. Munabwera ndikumva uthenga ineyo nkusapanga chisankho ndikumpange ubale wabwino ndi Mulungu, ndi mistake ikulu. Sitikunena kuti mpange ubale ndi Assemblies, ayi, koma mpange ubale ndi Mulungu. Mupereke moyo wanu kwa Yesu Kristu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, aziyendetsa moyo wanu, azikuthandizirani moyo wanu, azikutsogolerani moyo wanu. Kupanda pamenepo okondedwa tipange mablanda ambiri moyo chifukwa timakumana ndi nyengo. Vomerezani Yesu Kristu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu ndipo simuzakhumudwa. Azakuthandizani masiku onse a moyo wanu, azakuthandizani. Tipemphere. Mulungu wathu, mwationetsa kuti moyo wa munthu amakumana ndi nyengo, ndipo nyengo imeneyi sitingayizembe. Tsiku limafika ndithu, season imafika ndithu makumana ndi nyengo. Koma chabwino nchonena kuti Mulungu simutisiya. Ife tikathamangira kwa inu mayankho abwino amapezeka. Ambuye thandizani mpingo, thandizani okhulupirira, thandizani ana anu, thandizani anthu amene abwera mu mpingo muno tsiku la lero kuti moyo wawo, ubale wawo ukhale wabwino, azimvetsera kwa inu. Chifukwa nyengo zodololetsa mtima, nyengo zothodwetsa zimafika, koma Mulungu mukakhala nafe chipambano chimabwera. Ndi pemphero langa mauno zikoza kutheka kuti alipo wina Ambuye muchechi muno akumana ndi nyengo yonena kuti ngakhale kumuuza munthu iyo sangamvetsa, ndipo ngakhale mwini wakeyonso amene ali munyengomo sakumvetsa kuti nyengo imeneyi inalowa bwanji ndipo ndzatuluka bwanji. Koma chabwino nchonena kuti Ambuye tipamaso panu amene mumapereka mtendere, amene mumatontholetsa munthu, amene mumapukuta misonzi, amene mumafika potiuza kuti bwerani, inu nonse olema ndothodwa. Alipo wina pakati pathu Ambuye ndothodwa, ndipo sakuona china chilichonse, chiyembekezo china chilichonse chimene akuona yeni mdima. Ndikupemphera ine kapolo wanu Ambuye mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristu kuti ameneyo kumanane naye, chifukwa inu Mulungu amene mmadziwa bwino ndipo matidziwa bwino. Ameneyo Ambuye kumanani naye, mthandizeni, mpaseni chiyembekezo, akuoneni Mulungu kuti ndinu wabwino. Tidalitseni tonse kuphatikizapo our stake president amene ali pakati pathu. Tilimbikitseni tonse mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristu tapemphera, tinene kuti amen.
Amen. Haleluya. Abesu ndo abwino. Ndipo nthawi zonse. Tiyamike abusa chifukwa cha mawu achilimbikitso amene matipasa pakati pathu. Ambuye akudalitseni kwambiri. Nthawi ino ndi nthawi yokuti tipange chopereka. Ndiye tifunse ma ashazi athu kuti mubwere kutsogolo ndi mbale zolandira mu chopereka. Maasha pangani majawi bwerani kutsogolo ndi mbale za chopereka. Kupereka kwa lero sitibwera kutsogolo. Pakhala maasha awiri mbali iyi, maasha awiri pakati, maasha awiri mbali na iso. Ndiye zopereka zathu zonse tika mmenemo. Chopereka cha 10 komanso chopereka cha Sunday offering, komanso timakhala ndi mbali ina yapadera imene timaperekamo chopereka cha zomangamanga. Amen. Ndiye mbali zonse zizidusira pamodzi. Mbali inayo tiperekamo offering, inayo tiperekamo ya zomangamanga. Amene anyamulaso cha 10 apekera limodzi mbali ina iliyonse imene akhoza kuyikamo, ndiye kuti ikhoza kukhala kuti afika. Tipemphe a praise team kuti mubwera kutsogolo mutiimbira nyimbo imodzi ya mbuku inatsala ija kuti tonse tipereke. Maasha bwerani chakutsogolo kuno. Tifunse mpingo kuti tiyimirire tonse. Tukuimba nyimbo 139. Kulijiko la wino wamba kupota jua Yesu ajikozela malo Otalila ifebo mwelo la wino wamba Kakuwala bobosa jua Yesu ajikozela malo Otalila ifebo mwelo
Amen. Haleluya. Amen. Ambuye Yesu ndo abwino. Nthawi zonse. Tipemphe abusa George kuti apemphere chifukwa cha chopereka ichi. Yeah, welcome. Shall we pray? Father, in the name of Jesus, our God and our Father, we appreciate you this morning for your divine message you showed over this ministry in our midst. We pray for this offering, for the project offering, for the tithe. The Bible says, blessed is the hand that gives. Therefore we pray, O Jehovah, that may you release your abundant grace, your abundant offering, your abundant blessings unto your people. In Jesus' name, amen. Amen. Tikhale pasi ndipo tipemphe abusa athu pano Reverend Chirwa kuti atilankhule. Amene akutilankhula ndiye kuti tifusabe amene atenga mphatso akhale pafupi kuti akatha kutilankhula athe kutipekera mphatso yathu kwa State President. Choyambirira tifuna tithokoze Mulungu chifukwa walola kuti a State President apemphere nafe tsiku la lero. State President athu mumve kuti momuja amene tinakulandirani chaka chomwe chija simunasinde homesale ndi omwe ija chigonjetso homesale. So atsogoleri akuchigonjetso homesale maone bwanawa asanapite koma imvani ndithu kuti timamva chimwemwe mungabwera komanso kuzationa ifeyo ana anu. Mpingo uno nthawi zonse umakhala onyadira chifukwa President mungabwera kuno mumakhala kuti mwabweranso kwanu. So pomatikumbukira kumazationa ifeyo ndi onyadira kwambiri. Ndipo zimenezi bwana President zipitirire mpaka na nthawi imene Ambuye azakuchotseni azanene kuti pumani. Koma nthawi zonse mukabwera kuno tioneni, khala nafeni, pemphera nafeni, ife ndife oyamika. Mulungu azikudalitsani kwambiri komanso akupaseni moyo wautali. Nonse amene mwabwera President Ambuye akudalitseni. Alangizi a President pa nkhani ya chipembedzo Ambuye akudalitseni foti munavomeranso kuti President azapemphere kuno. Chifukwa ino ndi amene mumauza bwana kuti pali mwana wanu apa Msoliza Chirwa atakamuonani. Ambuye akudalitseni kwambiri. Abale nonse Ambuye akudalitseni pakadali pano. Tipemphe bwana State President ndifuna ndikupempheni kuti mulandire mphaso amene mpingo uno kuonetserani kuti umakukondani. Mpingo wa Monkey Assemblies of God wakoza mphaso kuti ukupatsireni State President ndipo mukalandira mphasoyo tikupemphanso kuti
Excellency Madam Monica Jaguar, First Lady of the Republic of Malawi, Reverend Alex Solizachira, resident pastor of Makibe Assemblies of God Church, Dimaibusa Solizachira, Sheikh Hashim Abbas, Deputy Presidential Advisor on Religious Affairs, and all the advisors here present. Councillor Abdallah Yusuf, Chairperson of Mangochi District Council, and all the councillors here present. Senior Chief Nankumba, and all the traditional leaders here present, Christians Mpingo Assemblies of God, Monkey Bay, Busa Onse, Amai Ndi Abambo, Anyamata Ndi Asungwana. Ndagambapo kwina kuti ukabwera kuti upemphere nawo sikuti chimakachiyembekezo kuti uzilankhula makamaka ukabwera kutchalichi kuti nkwano zimamveka ukamalankhula kwina kuja koma ndingokupatsani moni wachikondi mwa Ambuye wathu Yesu Khristu mpingo wonse. Amen. Mmene ine ndimaphunzira utumiki masiku ameneyo tinkangopatsana moni kuti mtendere wonse. Ndiye ndaona kuti ni malonje amene ngakhale wachipembedzo chisilamu amalankhula chifukwa wena amaganiza kuti mkafunira mtendere ndiye kuti mwalakwa. Tikamalankhula kuti mtendere ukhale nanu ndikusonyeza kuti tikufuna kuti aliyense akhale ni mtendere wa Mulungu wakumwamba. Chifukwa kalonga wa mtendere akakhala mfumu mitima yathu tikhalanso anthu amtendere pakati pathu. Ndiye tithokoze mwapaderadera abusa tikupepeseni nthawi zino timangodutsani njira yapa nthawi zina timakhota kwina ndi kwina vachuluka vana woti ticheze nawo vachuluka makolo woti tiwayendere vachuluka abwezi woti tiwapatse moni. Popeza tutumikira aliyense msamakhumudwe mkamaona kuti ndikungodutsa njira koma ndikudziwa kuti mtima wanu ndi mpingo wonse mwakhala wokonzeka kumatipembedzera ndi kutipempherera nthawi zonse kuti dziko lino Mulungu atipatse chigonjetso ndipo zikomo chifukwa cha mawu achilimbikitso. Ndipo sinu nokha koma aliponso ankhaninkhani wa mtima ngati wanu Malawi yonse ino. Si Malawi yokhanso ayi koma dziko lonse lapansi chifukwa zochitika kuno akuchitsata bwino. Ndipo ndikuthokozeni musafoke monga mukutilimbitsa mtima kuti tonse tikhoza kuona chigonjetso kuti Amalawi akhoza kutumikiridwa bwino. Limbikitsani atsikana asajombe ku sukulu, limbikitsani anyamata asajombe ku sukulu. Tiye tilimbikitse aliyense kuti agwire ntchito molimbika ndi kuti tikapika pamodzi mphamvu zathu zonse chimene tikhoza kuchita chisiyana chimene munthu mmodzi akhoza kuchita. Chifukwa ngati munthu mmodzi akhoza kuthamangitsa vanthu 1000 Bible limanena kuti anthu awiri siutathamangitsa 2000 ayi koma adzathamangitsa 10,000. Ndiye kuti mphamvu yochitira zinthu pamodzi mumachulukitsa zotsatira zake. Chifukwa chake zikomo chifukwa cha mtima wanu motilandira mwapaderadera. Chifukwa ndinadziwa kuti sindadziwe tinangoti ayi tiye tikangopemphera yapa koma Ambuye akudalitseni chifukwa cha zimene mwatichitira. Zikomo.
Amen. Tikhale basi. Pa nthawi ino tafika pa service yathu siku la lero. Ndiye masomo za Mulungu nditane abusa Ellen Chirwa kuti atitsegere service yathu ndi pemphero. Hallelujah. Timirire. Psalm 23 verse 1-6. Yehova ndiye m'busa wanga sindidzasowa. Inde ukoma ndi chifundo zidzanditsata masiku onse a moyo wanga, ndipo ndidzakhala m'nyumba ya Yehova masiku onse. Akusungeni ndi kusamalirani Mulungu wa Israeli, akudalitseni, akutetezeni, akubiseni kunsi kwa nthaka yake, ndipo akumenyereni nkhondo zooneka komanso zosaoneka, adzudzule adani anu ngakhale amene simuwadziwa. Popeza mwamuvomereza Yehova kukhala m'busa wanu, musasowe zinthu zabwino. Mu dzina la Yesu Khristu adalitse kuchuluka ndi kulowa kwanu Yehova, adalitse ntchito zanu, adalitse mabizinesi anu, adalitse wiki imene tikuyiyambayi, akupatsani chisomo cha wiki imeneyi Mulungu wa Israeli, akumisana mba Yesu Khristu. Ndinu anthu opambana moyo munadalitsirani mu dzina la Yesu Khristu. Amen. We belong to the winning team. We belong to the team. I winning team. Jesus. Team Jesus. Team Jesus. Hallelujah. Before that it's sick, mwadongoso kwatulutsa state president yathu tosefe tilangoyima choncho adongosolo president yathu. Gafa yeye ukwa akachosa kakaona mabwino. Ya bwana nenda kurudi kwangu, kurudi kwangu.
It's okay, it's okay. Mfumu ya Chikokopedi tikulu mawu kuchokera kuno ku Monkey Bay boma la Mangochi kumene president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anabwera kuzakhala nawo pamwambo wa mapemphero pa mpingo wa Assemblies of God kuno ku Mangochi. Timanena kuti church chimenechi adayamba kusonkhana anthu pano mchaka cha 1991 ndi pamene church chimenechi chinamangidwa komanso kutseguliridwa, ndipo pakhala pakubwera azikana amene akhala akumasinthana zochitika pano pa chalichi, koma pano amene akusogolera church chimenechi ndi Reverend Alex Musoliza Chirwa amene ndithu ndi mkulu wa pa chalichi chino cha Assemblies of God ku Monkey Bay. A president apemphera ndithu misa ija yatha, ndipo pano tsopano akupasana moni ndi anthu akuluakulu osiyanasiyana amene afika pano, ndipo kenaka akhala tsopano akubwerera ku nyumba ya chifumu. Uko kwasonkhana anthu osiyanasiyana, ndipo a president akuyenda kufuna kuzungulira pa chechi pamwina kuonako kuti kodi kukuchitika zotani. Koma kuno kuli tiwana Bible paja akuti Ambuye Yesu adanena kuti lolani tiyana tidze kwa ine. Apa president Chakwera akufikanso kuzacheza ndi anawa kufuna kuwapatsa moni. Tamvani amene akuyankhula nawo. Apa a president akucheza ndi ana. Nawonso a first lady Madam Monica Chakwera akuchezanso ndi anawo kuwapatsa moni wapadzanja ayi ndithu tsiku lopambana kwambiri. Chakomena a president kuti aime pakati pamenepo ajambulisa nawo chithunzi chimenecho, komanso amayimba nawo nyimbo za kuchechi kwawo.
Muimbe imene mmayidziwa inu taimba. Akuwauza kuti ayimbe nyimbo ya ku church. Mmadziwa inu. Taimba nilimbe nawe. Mwajira manyazi. Uyambise iwe. Hapo sawa, walimu waimbise nyimbo ana. Kwa amene mukutimva pa MBC Radio 1, a president ayima pakatikati pa ana amene amaphunzira kuno Sunday school, ndipo anawo akuyimba nyimbo imene a president akuyimba nawo limodzi. Kuimba kukoma ndithu kumene ana amenewo amayimba limodzi ndi a president, ndipo pano tsopano tikuyenda kubwerera kulunjika kuti nthawi ina iliyonse a president akhoza kunyamuka malo ano tsopano kumabwerera ku nyumba yachifumu. Mchithunzimo a president akuyenda ndi a first lady, komanso ndikuona pa pasonkhana anthu osiyanasiyana, kuyamba ndi council chairperson Councilor Abdullah Yusuf amene angomusankha dzanadzanali kukhala wapampando wa konsolo ya Mangochi, komanso wachiwiri wawo pali amfumu a Nankumba ali pomwepo. Dera lino tili lino ndilawo, komanso pasonkhana akuluakulu ena angakhalenso azibusa amene afika. Kwa amene mukutimva kuchokera pa MBC Radio 1, ndi mwambo wopambana kwambiri chifukwa anthu amene abwera kuno nkhope zonse nzachimwemwe. Pano tsopano a president afika pa galimoto yawo pamene ndithu akwere kuti anyamuke ulendo wobwerera ku nyumba yachifumu atamaliza ndithu kupemphera pa ndiye pompano a president akhala akunyamuka kubwerera ku nyumba yachifumu. Ndiye kuti akatero nafenso tikhala kuti tatsekera kuulutsa kwathu mawu lero. Tingonena kuti ndi mwambo wamtengo wapatali kwambiri chifukwa a president okha ananena kunena kuti amadusa mseumu nthawi zambiri, komanso amakhala akupita mwina kukacheza machalichi osiyanasiyana kunoko nkoyamba kufika apa. Ndithu ndili ndi abusa amene ndi aino ake apa malo pano, Reverend Alex Musoliza Chilwa. Mwina madzuka banji wa? Kodi pano tamwazukabe? Pano tatsukabe. Okay, mwina ndimafuna kungodziwa kunena kuti mbiri chabe ya malo ano mwina mungatiuze zotani? Mbiri ya malo ano ndinena kuti mpingowu unayambidwa 1991 ndi Reverend George Samuel, ndamene amachika Mangochi moja kumazalalikira kuno, kenako mpingo unayambika kuchoka 1991. mpingowu ndikuti panopa pakhala azibusa, ine ndi wa number 9. ndithu mwina zovuta osalephera, zovuta zanji zimene mukumana nazo mwina mukamachita mapemphero ano? Zovuta zonse zimalephera, makamaka chovuta chachikulu ndi nkhani ya kuti tipeze zinthu zoyenereza. Monga mmene tikudziwa kuti nyengo ndi yovuta ndithu, kuti tipeze zinthu ngati tiwonjezere malowa kuti akule, ndikuti pakhalabe tukhala ndi ma challenges awiri atatu. A president ndi Mkhristu wanu wa Assemblies of God, chimwemwe chanu nchotani kuti anazapemphera nanu mawu?
ife ine ngati munthu chimwemwe changa ndi chachikulu kwambiri kuti akankachiwira president kubwera anabweranso lendo ina ndi apasana chiona chabwino kuti atiyenderenso kachiwiri. Ine ndosangalala komanso mpingo wonse wa Monkey Bay Assemblies of God ndosangalala komanso ndothokoza ndikubwera kwa president tsiku la lero zapepya nawo. Tathokoza kwambiri Reverend. Amene ndithu ndi Reverend Alex Musoliza Chirwa amene ndithu ndi mbusa wa pa malo pano. Tikatere ife tsekenso ku ulutsa kwathu kuchokera kuno ku Monkey Bay mboma la Mangochi makamaka ku Monkey Bay Assemblies of God Church kumene president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anabwera kuzakhala nawo pamwambo wa mapemphero. Ndinali ndi anzanga kuno amene ndithu amajambula chithunzi ndi Edwin Mushani komanso amene amagwira ntchito yoongolera kuti chithunzi chithe kukupezani komanso mawu amveke pa wireless ndi Patrick Kajusu amene amatiyendetsa ndi Alasoni Kumbula komanso tili ndi nzathu Stuart Gwaladi amene amayesesa kuthamanga pa ground kugwiragwira zina ndi zina kuti zinthu zonse ziyende bwino koma amene amayang'anira zonse kuyambira kumayambiriro mpaka kumapeto kuti chilichonse chitheke ndi Miriam Kaliza. Dzina langa ndine Dave Uma ndipo ndikuperekeni ku studio athu kukwacha mu mzinda wa Blantyre kukanema komanso ku MBC Radio 1 kuchechiri mu mzinda omwewo wa Blantyre.